Allinchamusqas kachankupichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasis walejchu manachu no walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis noqaypa sutiy Maggie. Kunan apamusaykichis uj takiy runata, paypata sutikun Gael. Pay takenqa Mamita Linda nisqa, k'acha, k'acha mamay nisqa chayta takirenqa. Chantapis ñawiripusaykichis imachus nin kay kay qhelqesqa kay videonpi wichachimusqan chay, chayta ñawiripusaykichis. Imarayku qhawasun kayta, uj suscriptor mañamun, paypata sutikun Soledad Arias, chayraykus qhawarisun kay takiyta. Kunan parlarisaq castellano qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy vamos a ver al cantante artista de 10 años, Gael. Él va a cantar Mamita Linda, en quechua sería Cachamamay. Eso es lo que vamos a escuchar. Pero también voy a leerles lo que dice ahí un poquito una información para que ustedes se enteren y yo también, porque sabemos que es un niño que tiene 10 años, que está empezando a cantar y ya tiene varias canciones como esta y también una que ya hemos visto que es Amor Virtual, que está en el canal. Vamos a ver esta canción a petición de Soledad Arias, de un suscriptor, así que vamos a disfrutar de qué canta esta canción. Vamos a leer un poquito lo que dice. 19 de mayo del 2021, videoclip del artista Gael de Cochabamba, Bolivia. Su autor Edgar Rojas Casazola es de Bonanza. Director video Miliboy Ignacio. Filmación varias locaciones de la ciudad de Cochabamba, Aini Studios. Bueno, por lo menos ya sabemos que es de Cochabamba y ya también sé que tiene 10 años, que siempre le está apoyando Bonanza con sus composiciones y todo a este artista. Entonces vamos a escucharlo, a ver qué es lo que nos transmite con esta canción. Gael, el nombre del artista, el muchacho de que tiene 10 años, de la iglesia de Quillacollo parece, ¿no? Gael, Mamita Linda, letra y música Edgar Rojas Casazola, dirección Miliboy Ignacius, Aini Studios. Hoy te canto, mamita, madrecita querida, hoy y todos los días cuidaré de tu vida. Te prometo, mamita, que tus ojos bonitos nunca más en la vida llorarán de tristeza. Te prometo, mamita, curarte las heridas que el tiempo te ha marcado cuando murió mi padre. Hoy las flores renacen, ya no hay más tempestades. Deja que yo te cuide, madrecita querida. Mamá, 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 mamita linda, quédate una eternidad. Mamá, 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 voy a cuidarte como me cuidaste tú. Uf. Pues una canción muy hermosa, te llega, ¿no? Uf, más que todas las mamás, que aquellas mamás que se han quedado viudas o que son madres solteras, que tienen sus hijitos y que se sienten el varón de la familia y que quiere proteger a la mamá, más que todo cuando la mamá quiere rehacer su vida, y a veces las mamás nos equivocamos y muchas veces acertamos, pero los hijos siempre tendrían que ser prioridad para todas las personas, tanto hombres como mujeres, porque en este caso este niño le canta a su mamá porque ha perdido a su padre. Claro, él es el que se siente como El varoncito, ¿no? Se siente con esa responsabilidad de querer proteger a su mamá, de que no llore, de secar las lágrimas. Y muchas veces hay mamás que hacen el papá, hacen el papel de papá y de mamá y llegan y llevan un peso tan grande que a veces no se dan cuenta los hijos. Muy pocos son los que se dan cuenta. Muchas veces hasta exigen y muchas veces viendo a la mamá que está sola no quieren hacer caso y sobrepasan su autoridad y quieren hacer lo que sea. Pues chicos, jóvenes, señoritas, señores, los que están viéndome. Anteriormente ya les he dicho, mamá es una, mamá es la que les ha dado la vida. También he dicho que hay mamás que sí, que golpean mucho, porque a veces están con tanto estrés, con tanta responsabilidad que no saben ni de dónde, cómo hacer para sacarles adelante. Pero eso no da derecho a que golpeen, yo entiendo. Pero también ustedes tienen que buscar ayuda, porque a veces ya les he dicho que hay mamás que son narcisistas, como hay mamás que son bipolares, como hay mamás que se han criado de esa misma forma, es la única forma que han aprendido de poder educar a una persona. Y yo creo que es momento de aquellas personas que son así, que golpean a sus hijos, recapaciten. Todo tiene su momento, todo. En este momento quizás nosotros nos sentimos grandes, con fuerza, capaces de golpear a quien sea, un niño que solamente quiere cariño, pero también tienen que darse cuenta que cuando ustedes envejezcan, ellos van a ser como ustedes, con fuerza, con ganas, y no les va a gustar que les traten así de la misma forma que han tratado a sus hijos. Ya les he dicho muchas veces, el papel se cambia. Quieran a sus hijos, amen a sus hijos como los hijos también amen a sus padres y escuchen, porque cada mamá, cada papá lo único que quiere es su bien. Muchas veces se equivocan y muchas veces aciertan. Está ahí el saber escuchar solamente como esta canción que a mí me ahoga, hasta mi voz me cambia. Es lo único que yo podría decir de esta canción porque me llega al alma. Quizás ustedes no lo han escuchado, me gustaría que vayan a escucharle y le apoyen a este niño porque tiene buena voz, tiene una buena voz porque quizás cambie un poquito porque está en la etapa de desarrollo, pero tiene buena voz, tiene. Noqa nini llaqta masis kay imaynatachus takimun ancha llaki noqapaq imarayku paynin noqa qhari kani mamayta ujyanay tiyan, mamayta kay ñawpaqman apanay tiyan imarayku tatitan wañupun y hanaq pachaman ripun tatan paytaq sientekuncha noqa qhari kani noqa mamayta ujyanay tiyan, mamayta tukuy ima ruwanay tiyan nincha mana waqananpaq, mana llakikunanpaq. Hinatacha wawita kay takiypi takimusqan hina nimun. Chantapis nini kay kawsaypi askha mamas ari hina munakunku wawasninta, wakinkuna mana, wakin wawastaq mana munankuchu tatasninkuta imarayku maqanku. Ancha ch'ampa chay ch'ampataqa sumaq t'ukurispa qhichuna tiyan kay kawsanchismanta imarayku qankuna wawasniykichis munakuychis, parlaychis. Wawaqa entienden, t'ukurin sumaqta parlaqtiykichis, k'aspillawan qoqtiykichis, maqatiykichis mana, paykunapis llakiypi tiyakunku. Qankuna cuenta qokunaykichis tiyan, kunan fuerzayuq kashankichis, hatuchis paykuna huch'uy, qankuna viejuyaqtiykichis, paykuna hatunyanqanku, paykuna llank'anqanku, fuerzayuq kallpayuq kanqanku, qankunatataq ama kasuwanqachischu, imarayku qankuna llakiypi kawsachinkichis chay wawayta, chay wawasta. Chayraykus hina a veces wakinkuna, wakin runas viejuyaspa sapanku tukunku imarayku wawasninku ichapis maqanku, ichapis llakipi kawsachikurqanku, chayraykus ripunku saqirpanku tatasninkuta. Chayta t'ukurinaykichis tiyan, chantapis nini qankuna mamata, tatata respetuwan kasunaykichis tiyan. Ichapis mamayki maqasunki, ichapis tatayki maqasunki. Escuelaman rinki, yachachiqwan parlanayki tiyan, imachus pasasan wasiykipi chayta ninayki tiyan, yachachiq yachanan tiyan yanapanasunpaq. Qankuna ama ch'inyakuykichikchu, imarayku a veces mama hina onqoyniyuq bipolar nikun utaq narcisista, narcisista maqayllawan tukuy imatapis ruway munan, bipolartaq kunan munakuyki q'ayataq maqayki hina, chayta kunan qankuna sumaq t'ukurispa qhawarinaykichis tiyan imaynapichus kawsakushankichis chay yawar aylluykichispi niyman. Kunan qhawarinallapuni imapichus tukukonqa kaytaqa. Gracias por tu amor, gracias por tu bondad. Prometo, madrecita, a tu lado siempre estar. Hoy te canto, mamita, madrecita querida. Hoy y todos tus días cuidaré de tu vida. Te prometo, mamita, que tus ojos bonitos nunca más en la vida llorarán de tristeza. Te prometo, mamita, curarte las heridas que el tiempo te ha marcado cuando murió mi padre. Hoy las flores renacen, ya no hay más tempestades. Deja que yo te cuide, madrecita querida. Mamá, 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 mamá. Mamita linda, quédate una eternidad. Mamá, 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 mamá. Voy a cuidarte como me cuidaste tú. Voy a cuidarte como me cuidaste tú. Bueno, espero que les haya gustado la canción porque a mí ahorita mismo estoy con ganas de llorar, con ganas de... Porque estas canciones a mí me llegan al alma, al alma. Porque no coincido en mi cabeza de que una mamá pueda sufrir, pero como tampoco no coincido en mi cabeza de que una mamá pueda lastimar a un niño o cualquier otro ser humano. Quizás el mundo está al revés, no, no lo sé. O quizás tiene que pasar algo para que empecemos a recapacitar y querer realmente a los que nos han traído a este mundo. Hay muchas cosas que pasan en esta vida con la gente. Lo único que yo intento es que sean conscientes de que en este mundo están por una mujer. No están por nadie más. La mujer, si no diera vida a este planeta, no creo que existiría, no hubiese humanos. Espero que si tienen mamás, aprovechen de quererlas, de cuidarlas como ellos, como la canción dice, te cuidaré como tú me has cuidado. Es así. Cuando tú eres niño, tu madre es grande, y cuando tu madre envejece y se vuelve bebé otra vez, tú eres el mayor. Y así, ese papel es rotativo. Es por eso que la mayoría de la gente tiene hijos. Si no tuviera hijos, imagínense cómo sería el mundo lleno de ancianos. La verdad, espero que vayan a escuchar esta canción y apoyen a este niño. Canta bien, con un sentimiento que hace que sientan la canción, el dolor, todo eso. Noqa nini llaqtamasis kay taki noqa waqachiwan imarayku sonqoyman chamuwan taki imarayku ninpay imaynatachus qan ujyawanki noqa ujyasqayki mamaynin, noqa cuidasqayki, noqa ñawpaman apasqayki, imaraykuchus wawitanta pay munakun, munakuywan wiñachikun hina paypis mamanta viejuyaqtin cuidanqa nisunman, viejuyaqtin pay kanqa, pay imatapis maman munaqtin pay qonqa. Hina kay kawsay ruedapis hina kanman. Noqanchis kunan Jatunchis kashanchis wawasninchis uñita, noqanchis viejuyajtinchis wawaman tukunchis, paykunataj jatunyanku, paykunataj mamanchis jina, tatanchis jina cuidawasunchis. Chayraykus niykichis, ama imatapis ruwaychischu wawasniykichista. Munakuywan uywakuychis, qankunapis sipas warmis, sipas qharis, wawas uyarishawankichis, mamaykichista respetaychis. Mana mamaykichista munakusunkichu yachachejniykichiswan colegiopi parlaychis yanapasunanku tiyan, chayrayku chayri defensor de la niñez tiyan chaypaj, qankuna yachanaykichis tiyan. Kaykamalla ima takiytachus mañarikamuy munankichis, mañarimuychis, qhawarikusun. Qankuna rinkichisman kay canal saqesqa kay Aini Estudios nisqata qhawarikamunaykichispaj kay takiy runata yanapanaykichispaj ñawpajman rinapaj astawan takiy kay jina k'achitu apamunanpaj. Gente, lo que he dicho, voy a dejar el link de, como siempre dejo de los artistas para que ustedes vayan, escuchen la canción, apoyen, necesita apoyo. Este niño canta bien, transmite bien y unas letras hermosas. Como siempre, Bonanza siempre compone unas letras que transmiten y eso es lo bonito. Espero que apoyen, espero que en el futuro sigamos escuchando sus canciones de este artista y ya cuando sea un poco más grande también disfrutaremos de ello. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente.